Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wad din. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Kaghi ngajhi ngarè bhâdhân kaulâ sadhâjâ maos surat Al-Fatihah sè panjhennengngan ngatorraghi dâ' ka junjungan kita, juru selamat kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bân dâ' ka para penerus perjuangan beliau, para sahabat radhiyallahu anhum, para ulama, para pejuang, bân para pendiri Nahdlatul Ulama, para pejuang, para pendiri negara Indonesia, guru-guru bhâdhân kaulâ sadhâjâ, dan sasagi wabil khusus guru sè pertama, bân dâ' ka sè ngarè kitab Syu'abul Iman è ka'dinto sareng sè molja Kiai Zainuddin bin Ali Al-Madiyari, sareng sè parèng syarah Qami'ut Tughyan è ka'dinto sareng sè molja Kiai Muhammad Nawawi bin Umar bin Arabi Al-Jawi, rahmatullahi lahum wa maghfiratuhu wa ridwanuhu wa sallallahu alaina wa ala ahlina wa ala auladina min barakatihim wa nurihim wa asrarihim. Al-Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma iftah lana abwaba al-ilmi wa yassir lana Allahumma thabbitna Bismillahirrahmanirrahim. Utruk wa amsik kulla ghillin wal hasad, harrik li irdil muslimina fataslamu. Utruk, adhinggâlâ sampèyan, wa amsik, bân nahana sampèyan, kulla ghillin, dâ' sabbhân-sabbhân nèk-onèk. Nèk-onèk. Kulla ghillin, dâ' sabbhân-sabbhân nèk-onèk. Wal hasadi, bân dengki. Harrim, ngarammaghiyâ sampèyan, li irdil muslimina, dâ' kahormadhânna orèng Islam, fataslamu, maka salamet sampèyan. Dhinèng rancana iman sè kapèng 43, èngghi panèka adhinggâl nèk-onèk bân dengki. Dhinèng nèk-onèk panèka nyèmpen parmosowan. Nèk-onèk èngghi panèka nyèmpen parmosowan neng è atè dâ' ka orèng laèn. Dhinèng dengki èngghi panèka ngarebbhâghi èlangnga nè'matta orèng laèn. Saè tèbâ ka bâ'na dhibi' otabâna ta' tèbâ ka bâ'na dhibi', sè pentèng èlang. Sèfat sè ḍâduwâ' panèka tombu ḍâri pegghel. Partama-tama orèng pegghel, ghadiba, pegghel ghâllu. Kapan pegghel, maka nyimpen parmosowan neng atèna. Ropana nyimpen parmosowan bârâmma? Èngghi panèka mangara'aghi otabâ merencanakan pembalasan di suatu saat. Saya membalas dengan sendirinya otabâna èbâlessaghi orèng laèn. Otabâna terbalaskan sendiri. Contona, orèng bilâ atokar bân sèttong orèng, otabâna pegghel ka sèttong orèng, kemudian orèng ghânèka laku, bârâmma ngoca'? Bulâ' ghânèka, kan? Berarti nèka bâ'na nèka bâdâ ghillun, ada ghillun. Pegghel ghâllu ka sèttong orèng, kapan pegghel, maka orèng ghânèka ngaterrowaghi tèbâ parkara sè ta' senneng ka orèng kasebbhut. Ghillun nèka nyamana. Mon tadâ' tèbâ, ghi mon sara panyakè'na ghillun nèka, mon sara, abâ'na sè males. Mon sara. Mon ta' sara, bhunten, ngarep orèng laèn, bhunten. Mandhâr anu wae, mandhâr anu wae. Abâ'na dhibi' ta' males, sè mandhâr, mandhâr anu, mandhâr anu. Ka ghillun nèka. Ḍâri ghillun, ḍâri nèk-onèk, anèka mon ta' ètambâi, mon sara, ranca'na aranca' polè. Èngghi panèka fahasada. Ghadiba, fahaqada, fahasada. Pertama-tama kali orèng panèka ghadiba pegghel, fahaqada kemudian nèk-onèk, fahasada, maka dengki. Bârâmma ropana dengki? Lamon orèng sè èkapegghelli rowa ollè nè'mat, ta' senneng berrâ' ka bâ'na. Berrâ'. Lamon orèng kasebbhut ollè nè'mat, ollè kabhungaan, berrâ'. Bârâmma carana kabhungaanna sè èlanga? Walaupun ta' tèbâ ka kaulâ. Sanajjhân ta' tèbâ ka bâ'na dhibi', sanajjhân tèbâ ka orèng laèn. Pokokna orèng rowa èlang ghâllu nè'matta. Èlang kabhungaanna. Panèka nyamana hasad. Dengki. Panèka, anèka dhusa nèka. Anèka dhusa rajâ nèka. Anèka dhusana atè arajâ'ân bân dhusana bhâdhân. Dhusana atè arajâ'ân bân dhusana anggota dhahir. Sabagaimana kato'adanna atè panèka lebbi rajâ ghânjhârânna tèmbhâng kato'adanna dhahir. Sapa sè dengki ka adâ'? Sè dengki ka adâ' ghi sapa, loro? Pottrana Nabbhi Adam? Sapa nyamana? Qabil, kan ghi? Qabil. Polana tarètanna Habil ollè jhudhu sè raddhin. Andi' tarètan Habil, jhudhuna raddhin. Sè Qabil ollè jhudhu, jhudhu ta' raddhin. Qabil kemudian hasada. Menginginkan kenikmatan yang diterima saudaranya itu hilang. Bân Qabil panèka noro'è ka dengkina. Ètoro'è dengkina. Bârâmma carana ka dengkina? Mon nè'matta ta' èlang, orèng apa èlang nèko? Mon nè'matta ta' èlang, orèng apa èlang? Makana urusan engko' ngoca', "Qala la aqtulannak," engko' matè'na bâ'na. "Akan saya bunuh kamu," patè ongghu. Maka dari dimma? Maka dari hasada. Ana' ma' dengki-dengki. Ana' ma' dengki. Ta' bisa orèng ta' engkas ghi' ta' dengki manabi lebur ka dhunnya. Ta' bisa, ta'? Orèng mon ghi' lebur ka dhunnya, masè temmo bân dengki ghânèka. Masè temmo. Ana' polana dhunnya panèka parkara sè terbatas. Ketika ini dimiliki oleh seseorang, maka dia tidak dimiliki oleh kita. Ketika dhunnya ghânèka èkaandi' sèttong orèng, dhunnya malah dhunnya yang terbatas, maka orèng laèn ta' bisa ngandi' dâ' ka bhârâng kasebbhut, kecuali orèng ka'dissa' alepas bhârâng ka'dissa', bhârâng sè èkaandi' ka'dissa'. Manabi sampèyan terro ka HP-na kaulâ, sampèyan terro ka HP-na kaulâ, ta' bisa sampèyan ngandi' HP kaulâ, mon ghi' HP-na kaulâ, kaulâ. Karena HP panèka tamaso' alamul khalq, tamaso' dari alam yang terbatas. Mon ètengghu sampèyan, ta' ètengghu kaulâ. Mon ètengghu kaulâ, ta' ètengghu sampèyan. Ah, nèka dhâddhi orèng kemudian tombu dengki. Orèng arebbhu kakobâsaan, ta' kèra salamet dhâri dengki. Orèng arebbhu arta, ta' kèra salamet dhâri dengki. Orèng arebbhu jabatan, orèng arebbhu pangèkot, orèng arebbhu fan. Fan engko', fan abâ'na, fan si bulan. Orèng panèka ta' bisa salamet dhâri dengki. Mon ghi' arebbhu dhunnya, mon ghi' arebbhu dhunnya. Karena orang yang terbatas tidak dapat dimiliki bersama, hanya dimiliki oleh satu orang saja. Orang lain untuk memilikinya, maka orang yang pertama itu harus melepaskannya terlebih dahulu. Bân orèng dengki panèka, mètorot orèng-orèng sè pangalaman, tadâ' panyakè' sè palèng berrâ' ètèmbhâng èngghi panèka dengki, ètèmbhâng dhâri dengki. Karana napa? Panyakè' dengki panèka sabellunna tèbâ ka orèng laèn, tèbâ ka bâdhi bi' kadâ'. Ompamana, dengki ka sapa kaulâ? Dengki ka Alan. Alan belum menerima madarat, kaulâ narèma madarat kadâ', pon. Sampèyan mon dengki ka sèttong orèng, orèng sè èdengki sampèyan belum narèma madarat dhâri kadengkina sampèyan, sampèyan madarat kadâ'. Kalabân kadengkina. Kan berarti dengki dhiyâ, nah. Orèng bhunga, berrâ' ngèdhing. Bhunga polè, berrâ' polè. Èsèr la. Èngghi ompamana tidak boleh tidak bhâdhân kaulâ andi' sifat mara ghânèka, ta' andhing tidak kaulâ sampèyan mastè bâdâ sè mara ghânèka ompamana dengki ompamana bâdâ. Orèng laèn andi' nè'mat bâ' dhibi' berrâ'. Orèng laèn ollè nèng arèsan bâ' dhibi' berrâ'. Orèng laèn ollè kabhungaan bâ' dhibi' berrâ'. Kaulâ ngalamè sè mara ghânèka. Ompamana, kaulâ ngalamè, sampèyan ngalamè. Mon polana ta' sadhâjâ orèng sè dengki ka kaulâ. Orèng-orèng tertentu ghuna sè dengki ka kaulâ. Ta' kèra kaulâ dengki ka ana' kaulâ, ta' kèra, tan. Ta' kèra kaulâ dengki ka orèng jhuna, bhunten. Orèng dengki mastè sè padâ, anona, anona bisa pangaterrona. Tarètan bân tarètan, bisa saling dengki. Anapa? Arebbhu orèng towa. Tokang cokor saling dengki padâ tokang cokor ra. Anapa? Arebbhu orèng sè adhâpora. Tokang ghedhâng saling dengki padâ tokang ghedhâng. Anapa? Arebbhu orèng sè jhâ' ghedhâng. Sopir padâ sopir, pabeca'an padâ pabeca'an. Ustad padâ ustad, kiai padâ kiai. Bila bersekutu dalam satu kepentingan, bila bersekutu dalam satu kepentingan, maka nèka dhiyâ potensi dengki. Kepentinganna kaulâ bân kepentinganna sampèyan padâ, mana? Pas kepentinganna kepentingan dhunnya. Ah, itu dia. Awas kan ya. Ambo bâdâ kan ya. Contoh dalam arisan. Mon oro' arisan pasal sè ngennèng orèng laèn sampèyan bhunga. Katok lagi bhunga. Takon oro' arisan. Anapa? Mereka bersekutu dalam satu kepentingan. Dari kene apa kok, ya? Jangan tahu lah, dari kene apa kok, ya? Kalau urusannya tidak sama, tidak akan saling dengki. Tidak akan saling dengki, ini bukan. Mon urusanna ta' padâ. Contona, è kaulâ bân sampèyan panèka apa dengki ka orèng sè bâdâ neng Papua? Apa dengki ka pasal kaulâ ta' kennal orèng desa, ya, makanya. Polana kita dengan mereka tidak punya kepentingan yang sama. Nèka, napa nyamana, panyakè'na dengki, sè la dhusa berrâ' dhibi' ka sè alako. Bârâmma polè ka sè buru, abâli ka sè buru. Bârâmma omonganna bâdâ ongghu neng è diri kita ini, dengki nèka. Maka, ca'èpon neng kitab Sulam, otabâ neng kitab Ihya, mon bâdâ sèfat ghânèka ghi, anemman bâdâ, sombong bâdâ, dengki bâdâ, menurut definisi yang telah dibaca dan dituliskan di dalam kitab-kitab para ulama itu, ternyata saya kena penyakit itu. Menurut swab, nah, swab apa ya? Mon covid swab, swab tenggorokan, mon nèka swab atè. Mon menurut kriteria sè èbâca dâri kitab-kitab panèka, kaulâ ngalamè ghânèka. Sè koca' dengki bâdâ, sè koca' sombong bâdâ, sè koca' anemman bâdâ, bâdâ ghellâ'. Bârâmma ghânèka carana salamet? Carana salamet, dhâbuna Imam Ghazali neng kitab Ihya, kodhu tello', kodhu lakonè. Sèttong, kaonèngè ghâllu jhâ' ghânèka sè koca' dengki. Kaonèngè jhâ' ghânèka sè koca' sombong, kaonèngè jhâ' ghânèka sè koca' anemman. Napa torana sombong? Mon tandhâ karèna orèng, ghânèka tandhâna orèng sombong. Bâdâ tajin karèna sè polana, jhâ'. Bâdâ aèng karèna sè polana, nah. Nah, nèka sombong nèka, nèka tora. Ya, kaulâ bâdâ nèka. Ako, ako. Ako. Ako jhâ' sombong. Sè nomer duwâ', sèfat ghânèka kodhu kabâji'i. Arèya sè koca' dengki. Kodhu bâji' ka sèfat sè bâdâ neng è bâ'na. Kodhu bâji' ka sèfat sè bâdâ neng è bâ'na. Arèya sè koca' anemman. Engko' arèya anemman jhâ' Kodhu kabâji'i ghânèka. Bân kodhu kaonèngè jhâ' ghânèka bâbâjâ. Sè nomer tello', ponapa sè èsoprè sareng sèfat kasebbhut jhâ' toro'. Misalnya, kaulâ dhâghâng ghedhâng. Wasil dhâghâng ghedhâng. Asalla padâ nompa' tornado. Kapan ollè satengnga taon sè Wasil nyalip kaulâ. Aobâ anu lakon pesawatta dâri tornado ka Viar. Sè kaulâ kobhur tornado. Berrâ' kaulâ, berrâ', berrâ'. Dhu jhâ' lakona padâ, dhu jhâ' rèng anona padâ, ya, Pak. Ma' dingko' pakon tornado jhâ' ra dhâddhi aobâ ka Viar. Pegghel ngèdina. Anu, berrâ', berrâ', dengki. Arèya sè koca' dengki. Ketika Wasil mellè odhong-odhong, kaulâ ta' kennal mellè. Berrâ' neng atè. Wah, arèya sè koca' dengki. Arèya bâbâjâ, ya. Arèya bâbâjâ, sèfat rèya bâbâjâ. Pokokna kajhubâ'ân yang bersifat neng atè, anèka lebbi bâbâjâ tèmbhâng kajhubâ'ân fisik neng lowar. Bârâmma ca'na kadhengkiyân? Sè nyaman Wasil rèya. Pangaraèn kaulâ. Hak anu sè nyaman, fitnah sè nyaman. Kaulâ jhâ' rowa viralkan, jhâ' Wasil rèya. Ini itu, ini itu. Kan sèfat kadhengkiyân ghânèka nyoprè acaca otabâ nyoprè lako. Sè nyaman ghân-jhâlânna bherri' dhuli. Sè nyaman bânna pakèpa. La ghânèka jhâ' toro'. Ghânèka jhâ' toro'. Ponapa sè èsoprè sareng kadhengkiyân, jhâ' toro'. Nomer sèttong, kaonèngè jhâ' kènè dengki, kaonèngè jhâ' kènè bâbâjâ, bân kabâji'i. Ollè. Ponapa sè èsoprè, jhâ' toro'. Ca'na kadhengkiyân dâ' bârâmma? Pakèpa bânna, jhâ' toro', la arèya dengki. Ghânèka anyama nyèmpen dengghi tapè ta' dhusa. Dengghina bâdâ sakèng ta' dhusa. Ampon ta' dhusa, Bu. Anapa? Berarti sèfat kadengghiyân dâteng secara kapaksa. Abâ'na terpaksa, abâ'na ètekkan kalabân sèfat ghânèka, kalabân sèfat sè jhubâ' ghânèka, tanpa menghendaki. Èngghi mon ètoro' èngghi ghânèka sè dhusa. Ghânèka sè maksud kalabân bunto'na surat Al-Falaq, "Wa min syarri hasidin idza hasad." Abdhina nyo'on jhâu min syarri hasidin, dâri kajahatanna orèng dengghi, idza hasad, bilâ dengghi. Kajhubâ'na orèng dengghi bilâ dengghi. Coma ta' dengghi bilâ dengghi. Maksodda, idza azhara hasadahu. Kaulâ nyo'ona jhâu dâ' ka ajunan dâri jhubâ'na orèng dengghi bilâ maddhengngaghi kadengghiyânna. Nèka sè atè nèka bâdâ nèka. Sè nyama alumman sombong bân dengghi bâdâ. Selama kita nèka lebur ka dhunnya, selama kita lebur ka dhunnya, ghi mastè nèka bâdâ. Mon lebur ka akhèrat, ta' kèra bhunten. Ayo, jhâ' kabâlâ, jhâ' bâjeng witr, ya. Sonnat akon, Mas. Bilâ tangghâl 16 dâ' budi, bâjeng witr bulân Ramadan, sonnat akon, jina Rafiqi jhâ' bâlâ. Rafiqi jhâ' bâlâ. Arapa? Dâggi' sowarghâ mènta sella. Sowarghâ. Sowarghâ nèka padâna èlmo. Sowarghâ nèka padâna èlmo. Alamul amr. Bânnè alamul khalq, alamul amr. Alam tanpa batas. Bârâmma èlmo? Sampèyan tao onèng, sampèyan onèng ka Fatihah, santrèna lèma', nèng PAUD, nèng PAUD. Santrèna 10, 10, ngajhi Fatihah kabbhi. Mendhâng ta' mendhâng? Mendhâng. Mendhâng. Ghuru sèttong, morèdda 10 mèghi', jhâjhâna Fatihah. Fatihah sèttong, mendhâng ka sèttong. Ma' bisa mendhâng, ngghi. Dhâddhi sè ngoca' èlmo panèka min alamil amr. Sabâgiyân dâri alam tanpa batas. Orèng laèn andi', sè aberri' ta' lowang. Mangkana mon orèng berkecimpung otabâ andi' kaontingan nèka, adâ' ta' kèra dengghi. Malah salèng bâlâi, salèng bâlâi. Adâ' polana sowarghâ ta' kèra sella. Èlmo ta' kèra lowang majâna bâgi sapa-sapa, ta' kèra lowang, bhunten. Tapè ma' bâdâ ghuru orèng mon tandhâ sè malaè. Oh, arowa kan tandhâ, bânnè dengghi ka èlmona, dengghi ka akibat dâri èlmona. Èlmo nèka napa akibatta, hasèlla èlmo nèka? Mon ta' nilai, pengikut. Engko' ta' èbâlâ'âna jârèya. Arapa mon èbâlâi? Mon èbâlâi, engko' burung ta' rangging toran. Engko' burung ta' ollè bâllu' toran. Bâllu' nèka, ollè bâllu' sèttong. Èbâlâi, èbâlâi engko'. Bânnè dengghi ka èlmona, dengghi ka hasèlla èlmona. Hasèl èlmona nèka napa? Nèka nèka orèng asakola, nilai. Mate bâlâi, ya, ella, nèka ya mana padâ. Saya ingin menjadi bintang pelajar, menjadi top one. Satu yang tanpa tanding. Otabâna dengghi ka pengikut. La, jârèya jhâ' bâlâi, mon èbâlâi jârèya pengikut dhâbuna jârèya apa sanna? Engko' lagi pengikut, ternyata ada kok sanna. Di mana ilmu kita bilang kok, mon bâdâ ilmu aja saya jhâ' tao, jhâ' tao. Arapa polana pengikut apa mangkat tuh. Ini kah. Sè nomer 44, èngghi panèka ngaraksa dhâri alokaè kahormadhân orèng Islam, baik di depannya maupun di belakangnya. Artèna nyalè, afitnah, otabâna aghibah, apèsowan. Pokokna nyakè'è parasaan, anèka ta' kèngèng. Di orèng Islam, palèng Islamma kodhu salèng jâgâ. Napana? Bhâdhânna, artana, kahormadhânna. Bhâdhânna jangan diganggu, artana jangan diganggu, polè kahormatanna jangan diganggu. Bârâmma ropana aganggu kahormatan? Nyalè, apèsowan, nyebbhut jhubâ'na, saèngè dâna, otabâ bâdâna. Ya, irdun nyamana. Al-muslimu 'alal muslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Kahormatanna. Jhâ' sebbhutan ka jhubâ'na orèng laèn, saè ghânèka bâdâ ongghu otabâna dâ' mabâdâ. Orèng mator ka Imam Syafi'i, "Ya Imam Syafi'i, ajunan èkacaca jhubâ' sareng sè bulân. Ajunan èkacaca jhubâ' sareng sè bulân." Dhâbuna Imam Syafi'i, "Mon bâ'na jujur, berarti bâ'na jârèya du-ngandu. Mon bâ'na lècèk, berarti bâ'na nyamana jârèya ta' tao malo." Bârâmma orèng panèka, bârâmma sè bhender? Sè bhender èngghi panèka, mon bâdâ orèng acaca jhubâ'na orèng, sè ngaèdhing ta' osa madâpa'. Karna sè madâpa' ghânèka sè maghel. Jârèya bânnè sè acaca sè maghel. Sè acaca ta' kaèdhing bhunten, karna orèng sè kacaca bhunten. Sè madâpa' ghânèka bhunten sè mencari muka. Manabi bâdâ orèng, manabi mangghi'i ka jhubâ'na orèng, panèka bânnè prestasi, ghi. Mangghi'i ka jhubâ'na orèng bânnè prestasi, bhunten. Sè prestasi panèka manabi mangghi ka salana dhibi'. Ini sè prestasi. Sara polana mangghi ka salana dhibi', sara. Mon mangghi ka salana orèng, ta' osa pèkkèr, bhunten. Dhiyâ kèya laju kontan. Sebbhuttaghi kasala'anna Vicky, misalnya, tanya'aghi ka kaulâ, sebbhuttaghi kasala'anna Vicky, dhiyâ kèya ta' 10, 10. Polè, sebbhuttaghi 10 kabhâghusânna sampèyan. Bhâghusânna 10, nè. Ta' osa jhâ' kaulâ, toju' dhiyâ, dhiyâ kèya laju, bhâghusânna 10 ghânèka. Kabhâghusânna kaulâ. Kasala'anna orèng laèn. Ghâmpang. Sè malarat èngghi panèka mangghi kasala'anna abâ' dhibi'. Mengakui kebenarannya orang lain. Ini kan sè malarat. Ana polana aku ini aku. Polana orèng ini sifat aku. Orèng mon diberi kesempatan ngoca' kabbhi bâdâna Fir'aun. "Ana rabbukumul a'la," ya, wah. "Ana rabbukumul a'la," sèngko' pangèranna bâ'na sè palèng tèngghi. Ca'na sapa? Ca'na Fir'aun. Ca'na sapa polè? Ghi ca'na kaulâ sadhâjâ polè. Anapa kaulâ ma' ta' ngoca'? Polana ta' andi' kasempatan akadhi kasempatanna Fir'aun. Fir'aun andi' kasempatan lagi ngoca'. Orèngnga soghi, andi' kakobâsaan, ta' pernah sakè', ta' pernah kadesma'an. Awalnya bâto ada. Di mangkana nemmo jhâlân Fir'aun lagi ngoca', "Ana rabbukumul a'la." Engko' pangèranna bâ'na. Kita aja pun, mana di jhâlân, mana di, iya. Aku, aku. Jangan menyebarkan dan menyebutkan kajhubâ'ânna orèng laèn, saè è adâ'na orèng laèn kasebbhut, otabâ è budiyânna. Manabi ngaèdhing orèng laèn sè nyebbhuttaghi kajhubâ'ânna orèng laèn, jangan disampaikan. Jhâ' pa-dâpa'. Nyamana kènè' tuh. Mana ngoca' dhâri, "Aku jhâ' korang nunggu. Engko' bânnè dâ' bâdâ, jujur la, jujur la." Bâjina jujur. Iya, jangan anu, jangan dampaknya. Bâjina jujur, kalau dampaknya tidak baik, maka jujur itu pun tidak baik. Apa, napa kènè' guru? Èngghi panèka ngaraksa kahormatanna orèng laèn. Ponapa polè èngghi panèka bhângsa ghuru, bânnè ghuru, bhângsa ghuru. Sanajjhân bânnè ghuruna sampèyan, tapè ghânèka bhângsa ghuru, ghânèka sè la dhusa nolaè. Sè la dhusa nolaè, jhâ' bhâsa Jhâbâ napa? Kualat. Kualat. Lambâ' bâdâ orèng nyamana Muhammad bin Sirin, santrèna Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Muhammad bin Sirin kalakowanna nangghâ' mènnya'. Suatu ketika mènnya'na èghâghâri tèkos, pas matè. Akhèrra mènnya'na soccè napa najis? Najis. Mon bârâmma najis, nèng juwâl napa ta' nèng juwâl? Ta' nèng juwâl. Empon Muhammad bin Sirin, tadâ' sè èkabâjârâ. ka majikanna, ka anona, ka jurâghânna. Polana, apa nyamana? Polana mènnya'na najjhis, ghâghâri tèkos pas matè tèkossa. Ta' nemmo sè kabâjâr, akhèrra bangkrut Muhammad bin Sirin. Sarrèna bangkrut, èokom. Èokom Muhammad bin Sirin. Dijebloskan ke dalam penjara. Dhâddhi bangkrut, ta' kèra majâr. Muhammad bin Sirin pasanan adhâbu, "Sèngko' tao sabâbbhâ arapa sèngko' ma' bangkrut. Iyâ arèya 40 taon sè tapongkor sèngko' pernah ngoca' ka sèttong orèng, 'He, sè bangkrut.'" 40 tahun yang lalu. 40 tahun yang lalu saya pernah bilang sama seseorang, "Ya muflis, wahai sè bangkrut." Akhirnya saya tengok bangkrut dhibi'. Sè la nyakè parasaan dhusa, maghi tola gitu. Pona al-bala'u muwakkalun bil mantiq. Bâlâi bâdâ neng è colo'. Bâlâi bâdâ colo'na dhibi'. Bâlâina sampèyan, bâlâina kaulâ, bâdâ colo'na sampèyan, bâdâ colo'na kaulâ. Makana, jhâ' teppo-teppowan ka orèng. Ampon, bâlâina apa dhibi'? Di kesalahan-kesalahan yang kita lakukan hari ini, itu sebenarnya adalah batu-batu yang kita pasang pada masa depan kita, yang akan menjadi rintangan bagi kita untuk menjalani masa depan. Dimma nabi, ghuru, rèng towa, anèka sajân sarta nèka. Anu, èngghi sè ghuru 40 taon. Polana sè bangkrut jâgâ nalaga ghuni ghuru. Saèngghâ manabi orèng ghânèka sè dhâddhi sabâbbhâ nè'mat sè tèbâ ka bâdâ dhibi', dhâddhi lan-jhâlânna nè'mat sè ghânèka sè èca'-koca'è, maka ghânèka santa' ghânèka nè'mat. Biasana. Rèng towa sababul wujud. Ghuru sababul baqa, sababul hayat. Al-hayatul abadi. Rèng towa panèka sabâbbhâ bâdâ, ghuru sabâbbhâ bâdâ dhibi' langgeng neng è kaodi'ân sè samporna. Ghânèka sabâb-sabâbbhâ nè'mat kodhu jâgâ, kodhu lebbi jâgâ tèmbhâng sè laèn. Kadhâng bâdâ dhibi' salamet, poto ta' salamet. Bâdâ dhibi' salamet, poto ta' salamet. Bâdâ carèta neng kitab Hayatul Hayawan. Hayatul Hayawan Al-Kubra, karanganna Kamaluddin Ad-Damiri, neng bab jhârân. Bâdâ orèng nompa' jhârân ambu neng è songay, nyabâ' kantong. Kapan marè parlona neng è songay mangkat, kantongnga èdina. Neng sajjhâ' laghi' bâdâ polè orèng, bâdâ polè orèng entar ka songay rowa, nèngalè kantong, bâdâ ma' bâdâ kantong, ènggu. Bu pèssè, èghibâ. Èghibâ pèssèna. Neng sajjhâ' laghi' dâteng polè orèng towa. Entar ka songay kèya. Kabârâmma orèng sè entar ka songay? Katello. Sèttong orèng sè nompa' jhârân nyabâ' pèssè. Sè nomer duwâ' orèng sè entar ka songay ngala' pèssè. Ngala' pèssè. Sè nomer tello' orèng towa entar ka songay kèya. Dâpa' ka songay, ta' molè bâlâ ka songay, sè nompa' jhârân ghellâ' ro dâteng. Sè nompa' jhârân ghellâ' ro dâteng. Kemma kaulâ, anu, kantong sè èssè pèssè nèka kènja. Ca'na sè towa, bângko ta' nèngalè kantongnga bâ'na, jâ. Lècèk sampèyan. Sapa polè orèng jhârân kaulâ buruwân nèka sè nyabâ' kantong nèka, jâ. Samangkèn pon tadâ', mon ta' sampèyan sè ngala' sapa? Iyâ, engko' ta' tao la, ka kantongnga. Apa sè ngala'? Kantongnga warna apa? Apa segitiga biru apa? Apa ta' tao? Segitiga biru. Akhèrra orèng sè nompa' jhârân ta' parcajâ. Sampèyan aèmanan ka pèssèna tèmbhâng ka nyabâna. Pabâli pèssèna, mon ta' pabâli pèssèna, potong lèra sampèyan. Iyâ, pèssè sè kemma bâli engko'. Tadâ' sè pabâliyâ, bân ta' terro engko' cèthak kodhong. Tadâ' sè pabâliyâ. Engko' ta' bâli pèssè, jâ' polana katerrowan matè. La kerta ngèlong engko'. Iyâ, lècèk sampèyan. Ta' tao engko', ta' matè orèng nèka. Nabi Musa pasanan mator ka Allah, "Ya Allah, di mana keadilan itu?" Orèng sè ngala' pèssè salamet, bâdâ orèng sè ta' ngala' pèssè matè. Dhâbuna Allah Ta'ala, Eppa'na orèng sè nompa' jhârân, jâ rowa andi' otang otabâna andi' tangghungan ka eppa'na orèng sè ngala' pèssè jâ rowa. Bâriyâ kèya eppa'na orèng towa jâ rowa lambâ' matè'è eppa'na orèng sè nompa' jhârân jâ rowa. Fajaral qisasu baina auladihima. Terjadilah hukum karma pada anak cucunya. Palang ribuan. Ini kasih ucap sial. Sial. Ya, sial bârâmma? Lakona bânnè dâri bâ' dhibi', palang atapa ka bâ' dhibi'. Lakon mara ghânèka kalakon Allah, mara ghânèka kalakon Allah laèn. È dâlem kitab Sarwani dhâbuwâghi. Ini nyamana kitab ya sebut mana namanya siapa dia? È dâlem kitab Sarwani dhâbuwâghi neng bab haid. Neng awwalla haid. Anapa ma' bâbinè haid ya, ro? Èngghi polana ghuru lambâ' Ibu Hawa mettèng anu nèka. Kapan mettèng anu, ghâtana aghili, kapan ghâtana aghili, Allah pas adhâbu, "Bâ'na maghili jârèya, bâ'na maghili jârèya." Iyâ, mon sèngko'. Maghili, Bu, menurut tanda, maghili. Yang sè maghili bisa, iku lho karo loro. Èngghi jujur. Dhâbuna Allah Ta'ala, "Ya Daud, wahai Daud, anal malikul ma'bud." Sèngko' rato sè èsembhâ. Mon bâ'na kan rato kèya, tapè ta' èsembhâ. "Af'alu bidz-dzarari bima fa'alal judud." Sèngko' bhâkal memperlakukan poto-poto bima fa'alal judud, sabâb kalakowanna bânnya'-bânnya' kaè. Saya akan memperlakukan anak cucu sebab perbuatan orang-orang tuanya. Gimana bisa sampai terus salamet, putra-putrana, ghuna-ghuna, poto-potona, sampai dhibi' kodhu masalamet orèng laèn. Karena tola kadhâng ta' kacabuk ka sampèyan, waduh, malah wasim mak tadâ', Pak. Ngoca' kancana tola, aro ana'na, aro ana'na. أخلص لربك ثم سر بطاعة واحزن بسوء تب وأنت النادم. Sè bhuruna bânnya' rancana. Sè lopa ka bungkella, bahwa bungkella èngghi panèka rancana iman sè nomer 43, ta' dengki, ta' nek-ngonek, salimul qalbi. Jadi, marilah kita bersama-sama berusaha dan berjuang untuk menjadi orang yang salimul qalbi. إلا من أتى الله بقلب سليم. Orèng sè salamet èngghi panèka orèng sè nyabis dâri Allah Ta'ala بقلب سليم, kalabân atè sè salamet, sè salamet dâri bânnya'-bânnya' panyakèt. Èngghi antara panyakèt èngghi nèka, riya, dengki, anu-manu nèka. Kodhu kaonèngè, kodhu kabâji'i, bân ponapa sè soprè jhâ' lakonè. Sè nomer 44 èngghi panèka ajâgâ kahormadhân orèng, jangan melukai kehormatan orang lain. Makana jhâ' bhâghel-bhâghel ka orèng. Ana ma' ta' bhâghel ka orèng. Èngghi napa bhâghel ka orèng? Karena segala sesuatu yang diciptakan oleh Allah ini memang harus ada. Allah Ta'ala menciptakan bumi, langit, dan isinya bil haq. Bukan main-main. Adâ' parkara sè ta' parlo, parlo kabbhi. Jadi, sesuatu yang ada dan diadakan oleh Tuhan itu memang mesti ada. Kalau memang mesti ada, mengapa kita benci? Orèng rèya la kodhu bâdâ karena Allah. Sènga' Allah Ta'ala kodhu tadâ', ta' èkaghâbây Allah Ta'ala. Otabâ tadâ' asal, kan? Ada la kodhu bâdâ orèng rèya. Berarti ta' osa kita panèka ghadab, bâji', bâji'. Bân kodhu nèka ghânjhârânna, anu, ghânjhârânna nahan amarah. Yâ, orèng nahan amarah panèka, bâli kadâ' nèka. Nahan amarah panèka berpahala. Bânnè tadâ' pahalana, rajâ pahalana. Nahan amarah. Nahan amarah. Conto. Suatu ketika Sayyidina Ali matè'ana orèng kafir. È dâlem paperangan. Matè'ana orèng kafir, è paperangan. Karè ètata'aghi. Ètata' ètata'aghi, matè nèka. Ta' ètata' bâlâkka'. Ètata' bâlâkka'. Orèng jârèya nyoba ka Sayyidina Ali. Nyoba ka Sayyidina Ali. Kapan nyoba, èdina sè èdina, èdina, èdina. Èdina. Ana polana tako' dhâggi' mon natta' polè, bânnè natta' karana lillah, tapè natta' karana amarah. Karana amarah dhibi'. Sayyidina Umar nangkep orèng mabu'. Kapan ètangkep, apèsowan Sayyidina Umar. Apèsowan, Sayyidina Umar apèsowan. Iyâ, Sayyidina Umar èocol. Ana apa polana? Dhâggi' bilâ mokol, tako' mokol bânnè lillah, tapè karana melampiaskan amarah, bâ'na satèya, udah. Wah, itu bâri' kesempatan, ya. Kesempatan mokol, ngampong ka Allah. Iyâ. Dan Allah Ta'ala, kok poyra molo kalè, di ngampong boleh. Bisa nak kaji nasa nikah, boleh ngampong, ya, apa kaji lagi boleh. Akhlis, ikhlasa sampèyan, li rabbika, kaangghuy Pangèranna sampèyan. Tsumma surra, maka bhunga'a sampèyan, bi tha'atin, kalabân ta'at. Wahzan, bân sossa sampèyan, bi su'in, sabâb kajhubâ'ân. Tub, atobâdhâ sampèyan, wa anta, alè dhinèng sampèyan, an-nadimu, panèka sè kasta. Dhinèng rancana iman sè kapèng 45 èngghi panèka ikhlas. Sè ikhlas èngghi panèka adhingghâl bân ngalakonè, adhingghâllaghi kajhubâ'ân bân ngalakonè kabhâghusân lillah karana Allah. Sè èkoca' karana Allah èngghi panèka karana nyoprè ridhona Allah. Satu. Nomor dua, karana nyoprè ghânjhârânna Allah neng è dhunnya neng akhèrat. Sè nomor tello', karana nyoprè bâlessanna Allah Ta'ala neng è dhunnya. Nèka ikhlas. Ikhlas macam tello' tingkatanna. Nomor sèttong, nyoprè ridhona Allah. Bâ'na abhâjâng positif, bhâjângnga enga' jârèya. Bâ'na tao, ponapa ya, Allah? Bâ'na èsabâlâ naraka nèko. Berarti kan wajib èsabâlâ naraka, pokok ajunan bân abdhina jangan sampai putus koneksi. Sehingga sabâ dimma pon, pon. Sabâ dimma pon. Sakèng kecintana bhâdhân kaulâ ka ajunan, cintana ajunan ka abdhina, jangan sampai putus. Manabi putus, wajib saya susah kaulâ tandhâ. Oh, umpamana. Wajib saya susah kaulâ tak, ya. Ah, ini contohnya ikhlas yang masih top. Ada boleh dari sini, kapan? Ikhlas yang ibu dari sini, nggak ada. Kan ikhlas para nabi. Ikhlas para nabi. Bân orèng-orèng sè semma' ka nabi. Pokok bânnè nyamana nabi. Dhi ta' ngarep ghânjhârân, ta' ngarep napa-napa, pokokna arapa bâ'na malako rèya, iyâ polana rèya parèntana Allah. Lakar bâgiyâna sèngko', engko' kan kabulâ, Allah Ta'ala Pangèran. Lakar bâgiyâna sèngko' lakar ator Pangèran. Èsoro marè, iyâ marè rèya. Tapè bâgi marè rèya ta' alako rèya. Terserah kok kaulâ kulâ, tapi pas posokan aja dulu urusan, kok ya urusan Allah. Ghânèka, ikhlas sè nomer sèttong. Ikhlas sè nomer duwâ' èngghi panèka ikhlas karana terro ka bâlessanna Allah Ta'ala neng è akhèrat. Terro ka sowarghâ, tako' ka naraka. Arapa namanya bhâjângnga powasa? Kaulâ kan abhâjângnga powasa kaulâ nèka, sanajjhân nas-panas arè nèka, sanajjhân nèka bânnè wajib, sanajjhân nèka sunnat, karana kaulâ tako' paghi' panas neng è akhèrat. Kaulâ tako' bâlâ paghi', kaulâ tako' lapar paghi', ètèmbhâng lapar paghi' kaulâ lapar samangkèn. Kaulâ tako' lapar paghi', kaulâ èngghi. Mon satèya kennyang, paghi' kennyang. Ah, èngghi mon orèng ghânèka. Iyâ, kita pas. Kenapa tak ada obatnya? Oh, obat. Kènè ikhlas nèka, ikhlas yang nomor dua nèka. Ikhlas yang nomor dua. Alako ibadah bân ajhâuwi larangan karana ngarep bâlessanna Allah Ta'ala neng è akhèrat, bân karana tako' dâ' ka sèksana Allah Ta'ala neng è akhèrat. Sapa contona? Ini bhâghus, ini bhâghus, ini. Jhâ' sampèyan bân kaulâ. Ma' kaulâ kajhâ' sè nomor sèttong. Kaulâ ta' mara ghânèka, kata. Ongghu. Ta' terro ka sowarghâ. Ta' terro ka naraka. Ongghu. Kaulâ kajhâ' bâdâ sè nomor sèttong. Kajhâ' wali nabi, bâdâ sè makan nabi. Nah, boleh nyaman kaulâ, kata. Kita panèka tidak merasa ingin ke sorga dan tidak merasa takut ke neraka, berarti kita memang ini budi di atas sana, budi di bawah. Nah. Lah, kalau ta' tao ka sowarghâ, lah, kan? Ta' tao ka naraka, ta' tao ka sowarghâ, ya ta' terro. Untuk makanya ini saro. Nyai sè la seppo, apa jeng berjamaah apa pun ke masjid. Cara sè imam masjid, sampèyan ampon seppo, Nyi. Ampon tinggal asholat neng è compo'na, ponapa polè jhâlân dhâri compo'na sampèyan ka masjid panèka sara, ponapa polè ojhân, leddhung enga' nèka lècèn, bârâmma sampèyan mon labu? Bu-sebbu sè lèbât teng-petteng ka'dissa'. Ca'na sè nyaè bârâmma? Arè contona ikhlas sè nomor dua. Mon ghuna leddhu kaulâ ta' anapè, Cong. Ghuna leddhu, ghuna petteng, kaulâ sè tako' mè' ta' bisa nètè neng è akhèrat kaulâ ghuna. Nah, apa ghuna jhâlân neng è akhèrat, Pak? Sè bâdâ jhâlânna, leddhu ghuna palèng. Mon tètè sè bâgi, Cong. Ghânèka ghuna sè karèkong. Nèka sè nomor dua, ya. Bâdâ polè ikhlas sè nomor tello'. Èngghi panèka ngarep opana Allah Ta'ala, otabâ bâlessanna Allah Ta'ala neng è dhunnya. Apa contona? Pasèra-pasèra orèng sè maca surat Waqi'ah sabbhân lagghu, maka ta' bhâkal bukka' pèssèna. Padâ bhâjângnga. Adâ' sè bukka' pèssèna. Bukka' surat Waqi'ah. Pasèra-pasèra orèng sè aruku' bân kiyâ pa' raka'at, maka bhâkal ècokop bi' Allah Ta'ala salanjhângnga arèna. Nah, ghânèka. Mari jhâ' kana amal kana. Nah, nèka nyawa ikhlas nèka, ikhlas kèya nèka, ikhlas sè nomer tello'. Ikhlas sè nomer tello' nèka. Mon kaulâ sampèyan nèka ikhlas napa, ghi? Ghi kaulâ sampèyan nèka ghi, napa jhâ' nilai-nilai, kok ikhlas kenapa ta' onèng pon? Pon alako ghi. Pon bilâ bâgiyânna, bilâ wajib pon lakonè, bilâ ta' kèngèng ghi jhâ' lakonè, sanèka. Ta' onèng jhâ' nèka ta' onèng, ta' onèng, ta' onèng. Sokana. Lalabâna ikhlas nèka napa? Lalabâna ikhlas nèka nyoprè anona orèng, nyoprè nilai, nyoprè hasèl dhâri orèng. Nyoprè hasèl dhâri orèng laèn. Nèka lalabâna ikhlas. Anapa sampèyan ma' asadhâka? Ghi polana kaulâ terros ka ghuru apa? Anapa sampèyan ma' adârusan? Kaulâ polana pongpong semma' ka mattowa kan jâ' Polana kènè' kaulâ jhâ' bhâghus, jhâ' bhâghus anona, bilânna. Polana bâri' kaulâ para tènggâna, polana pon. Polana kaulâ kèyaè nèka, polana kaulâ tènggâna. Di mana lawan dari ikhlas itu adalah ngarep hasil dari orang lain. Mungkin ngarep hasil dari Allah Ta'ala, ikhlas kèya. Sè ngasil kènè macem tello'. Bâdâ ngarep ridhona Allah, bâdâ ngarep ghânjhârânna Allah, bâdâ ngarep opana Allah Ta'ala neng dhunnya. Dhinèng rancana iman sè nomer 46 èngghi panèka surra bi tha'atin wa hazan bi su'in. Mon alako ta'at bhunga, mon alako jhubâ' sossa. Kapan alako ta'at? Bhunga. Kapan alako jhubâ'? Sossa. Anapa ma' bhunga? Bânnè polana, oh, sukses engko'. Bânnè, bânnè, bânnè polana ghânèka. Tapè, anapa ma' kodhu bhunga? Karana kajhubâ'ân sè ètèbâ, kabhâghusân sè ètèbâ ka abâ', ghânèka tandhâ jhâ' Allah Ta'ala senneng. Ghâruwana sè kabhunga. Abâ' dhibi' ma' buruwânna èpatangar manjheng sobbhuna. Ma' buruwânna kok ora sobbhu, manjheng sobbhu ora berjamaah. Sing biyasana pokol 6. Pèrak sampèyan. Ma' pèrak. Bânnè pèrak polana ghânèka kalakona dhibi' sampèyan. Bânnè, bânnè pèrak kalakona dhibi'. Pèrak jhâ' kalakon ghânèka tandhâna Allah Ta'ala senneng. Bilâ tèbâ dâ' kajhubâ', sossa. Anapa sossa? Karana kajhubâ'ân sè ètèbâ'aghi Allah Ta'ala dâ' ka bhâdhân kaulâ sadhâjâ ghânèka tandhâ jhâ' Allah Ta'ala mèngo. Allah Ta'ala ta' senneng. Bilâ Allah Ta'ala senneng ka sèttong orèng, maka orèng ghânèka èpakellar alako bhâghus. Bilâ Allah Ta'ala ta' senneng ka sèttong orèng, maka orèng ghânèka ta' èpakellar alako bhâghus. Dimaka manabi sampèyan ghânèka èpakellar alako bhâghus, tandhâ jhâ' Allah Ta'ala senneng. Nah, ghânèka sè kabhunga. Bilâ sampèyan panèka bân kaulâ nèka ta' kellar alako bhâghus otabâna alako ka parkara jhubâ', ghânèka tandhâ jhâ' Allah Ta'ala mèngo dâri kita, ta' senneng kepada kita. Ta' senneng Allah Ta'ala ghânèka sè kasossa. Bânnè polana lakona. Sè nomer 47 èngghi panèka tub wa antan nadimu, atobâdhâ sampèyan dâlem kabâdâ'ân kasta. Ghi' tadâ' orèng panèka tadâ' salana, sadhâjâ orèng bâdâ salana kacobâli para nabbhi bân para malaèkat. Maka manabi bhâdhân kaulâ panèka alako sala, anèka kodhu ètobhâdhi dhiyâ kèya. Bânnè ngantos pasan. Lu-ghâllu ko' jhâ' samalem alako polè. Lu-ghâllu jhâ' rèng ko' lagghuna alako polè. Bânnè, bânnè marè ghânèka. Setiap alako dhusa, setiap kali itu pula atobhât. Setiap kali alako dhusa, setiap kali itu pula atobhât. Sè oca' atobhât bhâru mangkèn kasta, mengapa itu terjadi pada saya? Arapa engko' malako nyarè jârowa, jhâ' engko' ta' alako kan nyaman. Tapè nèka kastana, apa kastana? Kaulâ tandhâ kasta malem nèka, tandhâ kasta bhâreng bâlâi. Tandhâ kasta. Maka mon tandhâ kasta, pakasta ka ta' kastana. Ma' ta' kasta. Engko' kasta arapa ya ma' ta' kasta kaulâ? Nah, rowa. Ta' kasta, ka ta' kastana. Jhâ' terros pasan, jhâ' terros pasan. Karena dhâbuna Imam Ghazali, tanèyan panèka, artèna kaulâ san panèka, bhâdhânna kaulâ san panèka, padâna tanèyan. Tanèyan bârâmma, mastè sabâ lagghu rombu. Sapowè polè, lagghuna rombu polè. Masa' sampèyan maca dhâri, la dinah rajâ sapo-sapowè, jârèya lagghuna jârèya sapowè rombu polè. La dinah jâ sapo-sapowè lu, sakalè. Dinah sataon. Dinah sataon ghi' sara. Sapowan. Kali-kali ghi' ola taon, ya. Ah, dhusa-dhusa marè ghânèka kèya. Jadi, memang kita ini ditakdirkan menjadi makhluk yang berdosa memang. Kita ini ditakdir oleh Tuhan menjadi makhluk yang berdosa. Kullu bani Adama khatta'una. Setiap manusia itu pasti berbuat salah. Bânnè ghuna sakalèyan, khatta'un, khatta'un. Khatta'un itu berkali-kali, kan? Ada ghaffarun. Innallaha la ghaffarun, ghaffarun, lako nyapora, artèna, lako nyapora. Anapa Allah Ta'ala ma' ghaffarun lagi, ma' ta' ghafirun bhâi, rowa? Iyâ, polana makhluk bânnè khati'un, khatta'un. Mon khati'un sakalèyan, mon khatta'un berkali-kali. Kullu bani Adama khatta'un, berkali-kali berbuat dosa. Mana dosa, apa dosa boleh. Maka Allah Ta'ala membandinginya kalawan ghaffarun, berkali-kali memberikan ampun, memberikan maaf. Pokok maaf tapi, pokok maaf tapi, pokok minta maaf. Innallaha la ghaffarun. Allah Ta'ala nyapora. Sapa sè sapora? Liman taba. Orèng sè atobhât. Wa amana wa amila shalihan tsumma ihtada. Orèng sè marghâna sè sapora Allah Ta'ala. Jhâ' alako sala, jhâ' tunda-tunda. Langsung nyo'on sapora. Bân bhândhingè kalabân kalakowan bhâghus. Sopajâ saldo sè minus dhâddhi plus. Buru malè bâbinè', ghibâ maca Quran. Dusana mata minus, matana sè minus. Kawan maca Quran, kawan mushaf, maka naik nilainya, plus. Maka saldo sè minus menjadi plus kembali. Wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha. Setiap kali melakukan kejelekan, susuli dengan kebaikan, tamhuha, agar dampak dari kejelekan yang tadi itu tamhuha, menjadi terhapus. Jhâ' mara nèka kan orang kudu sengena. Engko' la engko' jârèya, ya, engko' la engko' jârèya. Engko' mambu la, engko'. Apa nang rasane, engko'? Engko' la, engko'. Tapè enjâ' engko' ta' enjâ'. Jârèya-jârèya pengalaman. Ta' kasta. Ta' kasta pengalaman, jâ' engko' mencari jati diri. Ghânèka dhusa, Bun. Sabellunna napa jâ' ghulâ sè ambu mabu'? Ambu, mabu' nalakan ambu sakèng sennengnga pagghun. Sampèyan kan ta' kasta, ta' kasta, malah senneng. Oh, jâ' kok ngalami mara jârèya. Jadi, ada pernak-pernik kehidupan di dalam masa muda saya. Mon parlo, aku tuh lah, anu, aku ini siapa? Whisky. Kenang-kenangan masa lalu. Wah, ini kan dhusa atèna. Ana ma' dhusa atèna. Mon kaulâ la colo'na ta' dhusa, kaulâ la mabu' karena ambu mabu' sakèng atèna dhusa. Ana, napa dhusana? Ta' bâji' ka kalakowan dhusa, malah senneng. Ngghi, pola mè' bâdâ sè dimujia. Ngghi.